Manang! Biyana! Nanang, pabuludan dakman pa iti kwartayo. Tapang nayon mi ito sa rin ni Rina nga agabrod. Lukas ta. Agabrod ni bakit mo, maneng? O nanang, umadanin ati flight na. Ngam adapi paggastusan na. Ay, kastaya. Awan pailat anak yung agabrodan. Kunak nga ron nga oray saan pailahan ko ma. Tadi kampay nakabukalit ya anak. Ngam agpilit mo. Magagaran abumaknang. Ha? Amoy mat di manugang yaw. Nangato ti arapaap na. Kaya't na ti agpaadaw iti kwarta. Kat manungarod ti kasapula, manak ko. Oray 5,000 pesos no adda nanang. Bayadan min tumutlayang no addan to kwarta may. Sige, mabiit laeng nga road. Ne, agsingsingpet ka ito nga panawak, maneng. Hangka nga agbababae. Baka gisangpet kakit di iti babae iti balay no ada ako ni Jabrod. Ha! Han mo nga padpadasan, maneng. Saan mo't ari na bakit? Diyak mo't may turad nga ramidon ti kasta, ah? Dapat lang atan eh. Siyak lang aro din ti umadayo nga agtrabaho. At dapay lang ganas mo mat nga agbabae. Aha! Panunutam ti rigat ti biyag iti abroad, maneng. Narigat ti may adayo iti pamilya. Uwin bakit? Amok na ita. Reyna, anak ko. Nakarubat kayo. Dumagas kayo pa nanang tane. Madama pa lang ti panang bilbilin ko iti manugang yo. Ay na. Nakabaybayag kayo. Aldawan. Mga numala daw kay ti flight mo. Nagsapapay lang. Madama pa lang amin ti panang bagbagak iti manugang yo. Tane, baka tilar arami din na no ada ako ni Jabrod. Wan mat ngamen, maneng. Amang ano pagsibo ni Rena, adan yawid mo ababaay. Ni saan mo't ananang? Saan mo't akasta? Amok mo't kinasayaat kan saan? Sa bagay, Rena, awan pagdanagam. Tada kami kan ni tatang mo amang bantay kan nila kay Mau. Bantayan minto iti hustaw. Sige nga roda nanang. Tapno amok ti mapaspasamak ito eh. Habang ada kay Jabrod. Ulay, ada ka mo't gayam nito balayaw manay. Apay awan trabaho mita. Diyak simrek tatang, nasakit ti tiyan ko. Sumanubliak mo ti di kasilyas. Nay, apay ngay. Nagabrod la jay anak may agsenyorito kamutan. Ha? Ni saan tatang? Nasakit kami na talaga ti tiyan ko. Mala, sapay ko bangarot na saan kang agpampambarlaan. Tanay, narigat ti trabaho di anak may ija abroad. Agkalyo ti ima na ang agtrabaho ijay. Uwan tatang, amok na ita. Alang araw, agagas ka, tapno agimbag ka adagaws. Kat makatrabaho ka manan. Tanay, sayang ti aldaw. Hello, Rina, bakit? Kumusta ka nga dito abroad? Ay, kastoy agrig-rigat. Ay, nagrigat nga permiti trabaho ito eh. Kanayunak nga mapuy-puyat. Basit pa di kan-kanak. Kan-kanayunak nga bugbog kawan dagiti amok. Kastaya. Ala, ano sampay lang bakit? Ta, kinayat mo mo't ngamin ti agabroad. Kurangam mo't ngamin ti masapsapulak nga asawam. Kasano kat kurang mat ngamin ti diskartem? Han mo nga mo ti ag-sideline. Sang kabirok, sang kasakmon mat ti swildom. Kasano nga roda maka-sideline na kat ultimo day off ko agtrabaho ak. Tadi mo mo't kayat nga ag-day off ak. Nala, usto! Nag-ado manan nga'y bagbagamon. Aminam ka din nga, agpampamayan ka. Kurang tigagat mo, iso nga hanta nga bumakbak nang. Rina. Apalak nga ron dagi jepo kumarik, ta naggagagat na asawa da. Ado ti pagsapulan da. Iso nga ado ti kwarta da. Kat nabiit da nga bimak nang. Iso nga si ka, doble ang tigagat mo. Triple ang pakit di Eh. Kat naimbaganan dyan sakit itiyan mo. Ada pa'y basit. Hanggang simre ka kung iti trabaho. Una, no kayam lakit de. Sige, sumrak ka, tasayang ti sweldo. Talaga nga kasta. Siyak to pa'y, permiti sakit ti bagbagyat ito'y. Makabannog nga permi. Iso nga panunutom dagita nga rigrigat ko ito abroad maneng.
Hanggang nga agnam-nam ay lang ita. Wen, bakit? Anyat gatangam, insan maning. Gumatangak man iti Diyos kan biskwit insan mayla. Nabisina ka nagapoy ti trabaho. Nalipatak nga minti nagmerienda itay. Tay apple Diyos, kan ta nakabiti na biskwit. Mabiit na ang insan. Adto yan. Agtugawak pa dito isangot istor mo insan. Ta pagin inanak man. Nabanuga ka talaga. Pangrabyak siguro na ito yan. Masadot ako ngagluto. Nabanuga ka talaga. Kasano adi ka mabanog kat nagrigat mat ngamin ti trabahong insan. Agkiwar iti simento. Kan agbunag iti nagdadakkel abat bato. Wan nga raw. Hanggang talaga akasta. Anya kat awan mat ngamin na ilepas da tao. Iso nga anusan ati kas ti aklase ti trabaho. Ay, mabiit lang insan. At dagayam tay linutok itay aldaw apansit. Mabiit laang tayalaan ka. Ah, ay kat agyaman ak nga rod insan. Ay bito lakay. Naggapuwa ki jay store ni Susan. Kat ay na, nakitak ni Maneng nga manugang taijay. Madamati merienda na. Nakasikawel ngagmermerienda. Anya? Na ay, imbag man ta, pamerye-merienda laangan. E dinto ta dya asawa na nga anak ta, kat kastaw na yarigat na ijabraw. Kan nakitak pa yan nangan iti pansit. Agasam ngay dagit ang order na. Kunamala na sino baknangan. Ta merienda. Di na mo taginaw. Imbis nga gluto di balay da. Tanayin inot ko ma. Ngam sa ama. Pasig sabot nga ijirwar ti pangpangananan. Lakit di Barayo boy magayam da dya manugang mo na da kwartana. Kwartana nga. Kano kwarta ni rin ang anak ta tigas gastusin na. Ay wala niya. Angam no agas asta ko na malan pagbambanugan na ti kwarta ngay gatgatang na. Wala ta manumit lat sweldo na iti trabaho na ngay. Nagbasay. Oray pupuutam anseng bakit. Iti saan ngagbayag. Saanan ngagtrabaho jay manugang ta. Tanam naman nalatan ti ipaw 8 jay anak ta. Pare Maning, dumagas ka pa ta isat mo. Nay, adang samot okasyon iti balayaw paray. Wan paray, kasangay tayo ubing ko. Hanggang mangan ka pa sa kantwag siya. Makipanganak latan paray. Sa anak pangagsyat. Ito lang man paray. Paayin nakpay. Wala, mangan ka. Ta isat mo na madamdama. Hello tatang, kumusta kayon ngay? Nasaya at latamay tanakaw. Angem at sa balay nga ibaga. Anya datangay tatang? Jay asawam. Jay matla agbarbartag ti aramid na dituyan. Ha? No saan nga agbartag? Agmerienda iti store. Saan nga agloto iti kanan na? Agpalpalutong sa iti store iti kanan na. Ay, awan magastusan no kasi ti aramidin na. Si madutmutang manipod nagabrod ka, anak ka. Ne. Madi ate kastang araramidin na. Hana nga mo tirigat ko ito abroad. Kurang to pa iti turturog ko ito'y. Taka na yung ti overtime ko. Ano sakta grigrigat ito'y ngam adalang ita nga agnamnam ay. Pag namnam ay natipawpawit ko nga kwarta. Ay, saus, ibagbaga ka o anak ka. Sayang, tipaw-pawit mo, no panoy-noyam di asawam. Sapay adda ulbut na. Iso nga sigurado nga ilibak na ti amin, nagdamag kakinkwa na. Kasaok tumanda dyan nga maning. Hello, Rina, bakit? Hano nga mo tirigat iti abroad? Puyat, banog, bisin ka na iliw ti kalaban ito'y. Apay kayat mo nga mabagtitak ito'y maneng. Ha? Apay, manunaya bakit? Kaslad naman basol ko niti kasta pa nagsasaom. Marigrigat anak pa nga makisao kadagiti amo kito'y. Tasabal iti sauda. Handa nga mo tag English. Huh? No, sakit ti bagbagyak nga trabaho awan mga papros iti bukot ko. Rina,
Nag-uyong to padagita mo kay Toy. Karkaro dyan babae, naimon. Kaya kung tagawid, nga manano sa langit Toy. Bakit? Kaya ko nga makaurnong tayo de kwarta. Iso nga nano sa akin Toy. Pagkatapos, kasa dararami dumita. Ha? Aramidak nga. Hangkaman mat nga aging dadaman. Barayo buyo ka nga agbarbartak ka pa'y. Anya ada tangar aramidam. Merienda ka pa kano nga, merienda sa store. Apay hangkang aglot to. Ni, nagkuna. Naminsan mo la nagmerinda ki gestor. Kan naminsan la nabartekak ta inawis nak ti kumparik. Ang nagawid ak mo't la adagos. Maditekas na nga ramid mo. Baka no madamdama ang sugal kan. Ay madi hangko nga itulok nga magpasamak ta. Iso nga agpin na sinsya talangan maning. Manipod tata hangko nga ipaw iti kwarta kanya. Saan ka kumabasta mamatilatan iti idandanon daken ka, bakit? Basta agtrabaho ka ladta, tapno damat kwartam. Hangkang agdanag ta agururno nga akmat itoy. Tapno adan to iawit ko nga kwarta. Sana problema kanya kung di na kun pauitan, ta damot kwartak. Tiladyak kayat, kat tipadaksendak. Sana po nung nagita anay danon kan ka, Rina. Sige, tane, agtrabaho akmanan. Nagsakit isikat kung agtrabaho ito. Sige, bye. Bye, Rina. Kahit anyat ko na jay anak mo, nagsarita kayaw ansay. Wan, Bito. Data ka nun ti pagpawitan na iti kwarta. Rumbang laing data ti dadakkel na. Wan data tinagregregat kang kwa na manipod si Kugko. Narigatan nakpa iti husto idin inawak ni Rina. Sa idin si Kugko siyam abulan nga inawawit ko dito'y tiyan ko. Siyam ayamat. Pitaw. Ay wang gaya man niya. Premature gayam idin ni Rina. Sa idin pas nga ikaw, managsakit. Puyatan na ta idi abang asasikaso kang kwa na. Kanayon pa ide ama ospital. Wan nga ron Sa itatadakkelan, makatulungan ka na ta. Ngam sa balit ang numar. Di mo't sadot nga asawa na. Naglalaingan nga ay. Iso nga ron day tatikunak. Nakiasasawa pa ilang amin ni Rina. Nagbakbakit la ko man na balasang. Nasaysaya at pay. Ala, bye-bye no kastati kayat na nga aramidon. Sinugsugan siguro da abalayan di asawam, iso akasta. Kastamat la ti atap ko nanam. Pinadakas dagiti katugangak, tapno isuda ti pagpawitan ni Rina. Sana bale, tanda mo trabaho. Agbiag ka nga uray awan tulong di asawam. Kan maysa, awan mo't anak yo. Iso nga awan parikot iti dayta. Tilaang maday, jay padaksenda ka. Madi ati kasta. Wan nga ron na. Isa medyo nasakit tinakam ko. Ala, bye-bye amlaang ida. Basta ipakitam asaan kang apektado anak ko. Agtrabaho kalata, kat agsingsingput kalata. Saan kang agrebrebel day anak ko. Nadto iti kwartam, Bitaw. Nay, apay, banaw timpawit di anak ta. Dahito ilaan? Ay, imposible ay. Jakpat yan. Kat, alangan nga itad ko amin kang kangayang pawit na. Masapol nga agidulin ta mo iti kwarta ta. Tapno ada kautan ta no ada emergency ta. Layunam, dabayadak iti online. I-deliver na siguro no madamdama. Ta out of delivery kunanam ay. Si Kama lang aro dalakla kaya mat. Manipod paw-pawitan na ta dyan nakta iti kwarta. Uman-order ka iti online. No da makita mo orderam. Yakit uray ata mausar may. Mausar nga? Diyan order mo akaputay. Di mo maususaran. Nakabitin lang jay sa lapayan. Ay kit kasano nga usarag. Kit awan mo to daw. Kay dolin mo sana kas dyan nakawara. Diyan order mo nga aircon. Nakawara lang jay. Nagalas sa may. Pikimot na di nga aircon. Nagdaklan na di picture. Hanggang no sumangpat.
Sa nga dangan lagayam iti kadakkel. Umanorder ka nga, main. Uray saan mo matakasapulan or orderam. Adapay sana naluklukatan nga order mo dya kusina. Sumanali lang, ijay. Bayam, talo kataktaw no masangaw. Nayunam kit ginataw. May mayatan ti kastaw yung am tagbisyo ak. Kaya't mao, ngayon nakagbarte-bartag nitakan agbababaay. Adto tili magasawt. Umanay daytan. Anayimaw na 2,000. Bay amman ta ornong-ornong, talakay kan baketan. Kano da emergensya pagkastusan tangay. Adamat jay anak ta iti abroad. Bay-bay ang natakot adadakilan. Da nagmun ayaan seng. Mayla, nadaman sumangpet nga order kaw. Pakialam tuman niya. At dapat te order yu idinapan alawas, uncle. Di yu pa'y naala dito store. Ha? Mano aya? 2,000 pesos amin, uncle. Ala, yag mo nga roday. Utangag pailaan ka, bayadan to ni Rina. Agpaw ito iti dolyar. Ure porsyento tapno awan may bagbagam. Bayadan nyo pa'y uncle. Taimbak up ko ti collection dito store ko. Apay, di ka makaawat, Mayla. Awan pa'y kwartak kita, ta pagbayad ko ito sumangpit nga order ko to'y kwartak. Inton agpawit ni Rina, agbayad aktukin ka. Apay, anyat pagrekrekyaran nyo ngay. Dahil ito'y man Mayla, sana makaawat. Imbagak lang aruran nga utangag, ta bayadak to na agpawit ti anak ta manipod abroad. Ngam sana makaawat. Mano aya? 2,000 ah. 2,000 lang. Aday. Aday tati 2,000 pesos. Apay ti ko na mawan makukwarta may. Ha? No ide tagtagibasitan na kami sanitan tadan pagkarit mi Mayla. Ala, saan kayo matagtagibasitan, ante? Saan nga? Kano dandan ni di na kami pautangan ni di. Tamom nga wan pagbayad may. Ala, saan ante? Ay di ka naglibak Mayla. Mala, idulin mo kay din ta 2,000 ta ukupam. Barang ibak nang mau. Mala, mapantan bitaw. Di mo tutupan ida, insan. Amumot ti ugali dan. Ay, grabe ti panagsasaudang agasawa. Sigo din akas jayda. Ngam kimaro mat alimastugdan idi naka-abroad ni Rina. Una, nang runa ita taisudan ti pagpawpawitan ni Rina nga asawa. Lukas ta, talaga asaanan ang nagpawit di asawam insan? Saanan, insan? Ang ayos lang. Sana tayo ti panggapwa ka mangguray ti asawa. At damat kwarta, tagtab-trabaho akmoy. Nasimpet ka ngamin unay, insan. Tagibas si tenda ka, dagiti nakaikamangam. Uray tagibas si tendak. Basta sa andak kumamot padaksan ni di asawa. Hello, anak kaw. Kumusta kan ngay dito abroad? Kastoy tatang. Makabanog. Nagrigat nga talaga taag abroad. Hay, banog nga kan na yun. Bala, talaga kasta anak kaw. Awan nala ka at trabaho. Kat kumusta kayo nga kanina nang? Mayat naragsak kami. Taada ka na yun kwartamay. Nahuan kwartamay. Napudot ti ulo may. Kanayon kami nga agapa. Kat ni maningay, makit kay tayo. Ay na, di mo damagan na jay. Ta awan bibiyang min kenkwana. Aramidin na lang ti kay-kayat na. Di mo pa lang amin sinaan. Ha? Awan may tultulong na ken ka. Nagbasit ti sweldura. Mabanbanugak nga rodan iti abroad. Nuag awidak ita. Hanak mat nga mayakan iti mayat nga biyag. Hanak mat nga bumak ng kanya na. Tahan nga amo ti agdiskarte. Masyan kami nga rodan ken ka anak kaw. Isa ano sinaam ni Maneng. Kay-kayat may. Nanan, tatan, makisinsina mo tanjay anak yu kanyak.
Tulungan na ko maamangay ayo kan ko na. Ay ayatag ti anak yaw. No di na kan kayat ni Rina awan maramidam. Di mo ipilit ti bagim kang kuana. Wen mat nga main manay. Awatem ati gasat mau. Nakapoy ka nga main iti diskartay. Di mo lang arudan maikan iti napintas sa panagbiag. Di mo pa maikan iti anak. Ha? Mala, agawid kan maneng. Nuan niya ti desisyon di anak may iso ti masurok. Di mo mabali na tubngaran. Nagpawitan jay anak ta, ansay. Awampay mo nga rod. Di pala namin sa nakalman nga rurayak ti pawit na nga mawamatan. Nadilingat ta ti sweldo na. Diya ka mo saan mo't amadildili edi? Apay ngay. Imbes ko mga on time ti panagpawit na, ta nagsinadan iti asawa na. Ay, awan nga rodra At nanay, isun ti umawag. Ay, isung bata mo ang lakay. Wait. Hello, Nakaw. Hello, tatang. Ay na, pasensya kayon. Hanak pa lang nga makapawit kanya yo. Amok nga urayan niyo ti pawit ko. Anda nga may nangusarakit ti kwarta. Ha? Apay, nangusaram iti kwarta anak ka. Ang kayo ko mga agungungat niya. Ada boyfriend ko ita Pilipinas kat imutang kanya iti kwarta. Anya? Boyfriend? Kan... Apay nga ikikabit ti kwarta. Hang ko nga inted. Inutang na. Bayadan nanto kanuno makatrabaho. Sige tanya, pa teramidak. Bye. Ay, Anya jay ko na. Boyfriend. Wine, bakit? Ada ka no boyfriend na. Kat isaw ti pinawpawitan na iti kwarta. Anya? Nanana. Pinagsina ta idakan manay. Tapno mabukudan ta ti pawit na kwarta. Ngam na kinobyo mat gaya bain. Ang damit manan ka inagaw ta bakit? Nay, Rina, ada kan anak kau? Ay, biglaan ti panag-awit ko, tatang. Tao may ko kumaidarom jay boyfriend ko. Ha? Apay aya? Ala, sumrak ka man pa'y. Kinukwarta anak na jay nga lalaki. Kuna na nga, baro, nag-adumat gayam te asawa na. Ada bakat nga asawa na. Ada middle age. Kanadag taon iti 20. Anya? Ay, kat idarom mo Marwam. Wan ko mga rod ngam ti question. Hang ko nga naidulin dagi jeres resebo di nagpawpaw itak kanya na. Kailangan ka numat gayam dagi jay. Tapno ada ebidensyak. Anya? Ay, awanan tatang. Awanan ko kwarta kun. Ay, masadot akon nga agsublay di abroad. Nagrigat ti trabaho jay. Ay na, aday jay Manila ni Maning balasang ko. Nakidagos pa'y laang iti balay ti gayom na. Tao madanin ti flight na. Ha? Ag-abroad gayam ni Maneng? Tamaburyong dito'y. Tasininaam mo nga minun. Hang kumat gamin nga makontak. Kasaok ko mananang. Nagsarita kami itay agsapa iti cellphone. Tanaamwak ti sasangput mo. Kat nasaukan ko na. Barang agbabawi nga agabroad. Ngam agragot matlat nga agabroad. Kat kunana pa'y nga awanan pakibiyangan na ken ka. Aniya? Sino man ang di babae nga insangput mo dito'y balay. Nang sarsara ka manan iti dayjay Reggie. Ni Nicole na dyan anang. Inyawid ko mat-ilin iti balay ni Nicole. Jay sales lady, jay may sa department store. Di mat kunak ajak kayak dayjay nga agbalin anobyam. Nanang. Maminsan pa'y makitak dayjay babae dito nagtibalay ko.
Talaga makangagan kanya. Sales lady lang ang dayjay anak ko. Dito mo lang makatulong kan ka into nag-asawa kayaw. Jack kayat amarigatan ka. Magkita kalangan iti sa bali. Jack kayat dayjay. Alakit no kastad ti kayat yo. Makiwin na suwasak nga rod ka ng kuwanan, nanang. Kasta surutam ti pagayata. Tapara mo lang iti pagsayatam dagito nga ibagbaga. Mala, ingkag palasan tamangan tan, Richay. Unay kamatan, Reggie. Gapo lang ang iti sinasa utiin kontra kanya. Makiwin na swas kamatan. Awan ka din ti karbangam agdesisyon para iti bagyam. Pasensya ka, Nicole. Ngam panagkunakit husto ti inak. Iso nga gwin naswasta. Sumapol kalangan iti sa balya pakirelasyonan. Takas takmat. Talaga siguro saan adata tinaituding para iti tunggal maysa. Ti kunam kit di na kaya tinapili nga inam. Okay lang. Nasaya at metkit yan. Taimbagam anasapa. Tano saan ang mga nusyakmat lang ti ma-stress. No datan ti agasawa. No di nakgayam kabailan nga ilaban iti inam. Pagan anukmat ngay ti mamas boy. Kun madikdiktaran akaskan ka. Angkal, nagpintas man radya babae, oh. Makita yo ka de. Itakla ang makita dahil dito lugar tayo, ah. Ni Tyra. Kanakan ni kumparik apidring na ita. Sigod ang nagnaad di Manila. Ngamita, andan sa trabaho na dito lugar tayo. Sa makipagnanaad di tabalay na kumparik. Ada nga ta boyfriend na nangkan. Single sapay mo't dayta. Awan makaiturad nga agaram. Agam saan nakasigurado. Parasek tuman nga rod kag pasya dita balay na tatapidring. Ay ket sika kaanakan. Kas lang amin kurso nadak ti kaanakan na. Marikrik nak anggal. Ison ti kagasat ko. Ay ket sapay la ko maa. Ta damat gasat mo ken kuana kanakan. Naimbag nga oras mo, ating anapintas. Mabalin ti agpasyar. Ay wala gayam, sabong para ken ka. Ni, tay samat lalakaan asabong dayta. Ha? Ala, sumrag ka. Agyaman na katin. Aywan, siya gayam ni Reggie. Tay ramo tinagan ko. Sige, ibaga mo na niya tigagaram. Diyak kaya ti adupay apasikot-sikot. Kwa. Kayat ka nga raman. Ken? Day talaang ti bagam? Nakasagarak amang ikasarken ka itanyaman nga oras. Sige, mabalin mong tagawid. Tatingi-tingak mo't nga muna tiriknak Anya ti amok, naman nagdakdakas kagayam, kat adadakas sa panggap mo kanya. Ni, awan mo't napudno ti panagayat ko ken ka. No kasta, sorsoruang mga rutaguray. Kasta ngamin ti problema kada kayo lalaki kat. Di yu pa ammo na imbag ti babae, ngam kayat yun nga sawaan, kayat yun nga klunan da kayo dagos. Makaurayak ading, sa anak nagdardaras. Naalag kong ti pensyon ko, anak ko. Kita amanday tuno kayat mo. Inggatangan ka iti branded a t-shirt. Inggatangan ka mo ten iti naimas asidaan. Tapnuditan agluto iti sidaan ta. Ayabanta ni Uncle mo a Loreto. Kasigurado adita mo't la maibos ti ginatang ko aletsyon. Ay na. Ay di aman na ka nanay. Talaga mo da. Di yung malipatan amin na paborito. At danto isud ko itong sarong karak ni Tyra. Nanay. Apay, sino man anday tatayra? Tay ka barbaro nga armayok na nang. Magusto ak nga tamot lahat. Una nang. Tanapintas ni Tyra. Ken mayat ti trabaho na. Iso nga awan lakit di. Jagbali na parikot chokin ko na. Jak pa'y maipasyar dito Ta dinak pa'y mat inaklon. Mala, lalaingam nga rod Tama nga no ison ti kagasat mo anak ko.
Tako na matamayat ti trabaho na. Dakil nga tati sweldo na. Diyan ka muna nang. Mamuan tayo to ano agayan ayat kami. Tayra, agar-aram sa magkang kaniri, Jay. Wanante. Awang magkediti makunak iti dayja abarutan na singpot. Ken nagagad. Iso na lang ta medyo nangiwat jay inana. Awan agbayag anobya ni Ray gapo iti inana. No siya kamay sante. Jak pagparikutan ti nana. Apay kumangay kusan mga iso ti makadwa kitag nanayon no bilang laang. Tay anak naman. Nukas pangarigan tada kayon to tagkagasat. Lumasin kayo adagos iti pagnaudan. Di mo itulok nga iji balay da rin iti pagnaudan nyaw. Tamangan no kalbaryo lang tibiyag mo ijay balasang kaw. Ay, jak mo't itulok day ta ante. Amamudak mo ton. Jak kaya ti madikdiktaran. Taadan bukod ko panunot ante. Sa anak mo ton nga ubi nga basit. Sapay la kumangarod tagkatunusan kayon to iti inana. Kumusta ti panagaram mo ko ni Tyra, Reggie Baraw? Diyak nga rin mo, no, danamnamak angkal. Nagrigat tumat kami na basahan tirik na. Sa bali ni Tyra, karagiti babae anak labas kanya. Makita ka dagos, no, danamnamak kadakwada, babaeng titig-tig na ida. Angam ni Tyra, kasla suplada. Angam ket di, entertainan nakmat, no, kasya sarong karak. Saan ngamin ngagpapada, nagiti babae kanakan. Wan mat katiya, angkal. Naklunan nak ni Tyra, pakasara ka dagos. No, umanugot ni nanang mo Umanugot man wano saan, pakasarak ni Tyra, taay ayatek launa, angkal. Agyaman nak Tyra, kung naklakid din awan namnamakin ka. Agyaman nak atadi ka na umakan na upay kanyak, Reggie. Apay ko maamaupay nga ay ayatin ka ngamin sa nakaurayak. Ngamne, balagan ka, Reggie Jak kaya talukunak, jak kaya timaluklukaw. Ha? Saan mo? Awan mo't panggap ko amang lukukin ka. Ipakpakaunak laang, tawan kabutang ko, Reggie. Oo, yan, Tyra. Promise. Nasayat mo't nga ron. Kaano nga ipashare na kiti balayaw? Inton bigat, tayam ammo ka kaninanang ko. Naimbag nga oras yun, Nana. Aywan, awatan nyo na iti pasarabok kada kayo, Kat agyaman ang itinabarapan ng pasangbayo kanya dito balayaw. Awan anyaman na balasang ko. Ay na, agyaman ang iti daytoy. Kinapudno na. Italaang nga danang yawat kanyak iti pasarabo. Manipod ka dagiti nagbalin anobya ti anak ko. Nakagawa ko na. Tyra, mangantayon. Ituloy tayo ti agsasarita. Kabayatan ti panangan tayo. Ikasar ko ni Tyra, nanang. Anya, kasar adagosan. Nabiit pa'y matla nagayan ayat kayo. Kan itala amaam-amok to'y nobyam. Kaya't kung nga ikasar ni Tyra iti kabiita na panawin, magagaranak ko na yun. Ay. Ni, didak sama kaya ta para iti anak yun, Nana. Ha? No didak kaya ta ka kailangang magkanyak. Magkiwin na swasa kun ni Reggie no nyat kunayaw. Saan Tyra? Ay ayatin ka. Ikasar ka. Uray saan nga umanugot ni nanang ko. Bagbagaan man jay ka anak Manong Loreto. Apay aya. Mga sawa kanuki din. Nabiit na paila iti kaayan ayat na. Ikasar na kanom. Katubay ano kaya't nanti mga sawa. Agin inayat na lakit day palubo sa maon. Kaya't ko kumangarod mo't amaam-am mo na imbag jay agbali na manugang ko. Nungay nagalas gayam ti ugali na. Saan mo na parikot na ita? Saan mo tasikati makiden na? Jay mo't anak mo. Isabay nga isort ang desisyon para itidayta kabagais. Apay Reggie. Di pa'y nakariing tayo asawam, anya turasan. Nasapa pa'y mo't nanan?
Bayan nyo lata maturog ni Tyra. Day off na matita. Ipapas na ti maturog. Kastaya ti rumbang agalad ti asawa babae. Rebeng na, masapa nga agreeng tailutuan na kay ti kanam. Iso kuma ti mga sikasukan ka. Ala, baybayan nyo pa lang, nanang. Ay sana mabalin ti kasta kanya. Iso okay din ti agpasikasukan ka. Iso ti pagserbiam, naglaingan ngay. Di kanto pa'y pagtrabahon apulos dito unag ti balay. Ay, kita ang basita na ka. Di mo itulok ngandaran na kati asawam. Apa yan, Reggie? Anyat mapaspasamak kininanang. Sumana umatitay. Kumanabtuog pa'y amin na kagawaan. Kat kayong imasan pala titurog. Pasensya kan, Tyra. Di mo latan ikaskaso ni nanang. Wala, ituloy mo lata ti maturog. Ay, awan na. Jak makaturugan. Tanagariwawa mo ni nanang. Jak kaya tikas tagalad ti katugangan. Amo na mat maturog da tao, dumanabaw. Anyat kaya't napagparangan ngay. Pasensya kan bakit? Jak manusan tikas ta kabalay. Isa lumasin talangan iti bagnaidan. Ha? Ay, mabalin ka di ayuman ko pa'y naumuna ka ni nanang dahi ta abana. Anya? Damagag pa'y kan ko na. No umanugot alumasin tawano saan. Iso, tiag desisyon para iti dahi ta. Gumatang kantuman iti baro a washing machine, Reggie. Nagrigat nga usaran day tadaan. Marigatan mo nga grikos. Damagag to pa'y akan ni nanang. Numasapol ang masukatanan ti washing machine. Amangan numasa ertirig nana no sukatantan iti baro. Anya? Ninanang mumanan? Apay, anya ti parikot ditoy. Ay, Awan nanang. Malaw may kanredyan ako. Nagarami na kiti merienda. O may murabanan. Sige nanang, tulungak pa ni Tyra nga aglaba. Babae ti para laba, saan alalaki? Di ka man nagpaandar di ta asawam, Reggie. Kakaiso na di ka pinaglablaba idi baro ka pa'y. Ala, o may kantag merienda kan. Hoy Reggie, bigbigatan na kailad ka dita. Bumangon ka man, tayong kay tuloy tilablabak. Ay, apay ngay nga ibaon-baon mo mulat tanta anak ka. Idento tadyak pulos paggarawan dito unag tibalay na ita. Tumakder ka dita ko nak Reggie na eh. Wano iwas-iwas ko kan ka na tiwalays. Sala mabalinti kasta kanyak. Wan Tyra, bakit? Inak aglaban. Nagawan mo't ababain mon si Katayra. Talaga mapukaw tibayin ko no kasto ti mapaspasamak. Iso asadot tanak yaw takas taunay ti panang baby yung kang kuana. Di makkalabunjing na tanak yaw. Nita, agole maka, saan atilay bagbagam? Nagar ka kiting asawa. Si kaaya tinangipas ngay kan kuana. Tako na metlan asino kan amang manmandar. Saan nanang ngam siyak tasawa na? Iso siyak ti rumbang asurutan na. Tyra, bakit? Saan ko mamatakas na ti panagsasaom ka ni nanang, Kasano? Kat konsensyon na ti kinasadot mo. Masapul nga agnakam kan, Reggie. Sana puro na nang latan ti balbalikas mo. Kat no di naktong pala ni ti kayat ko mapasamak, nakarkarong agapata, kat amangan no sinaan kan. Ni, saan Di nakpanawan. Wala. Surutak amin na pagayatam. Mala, rumwar ka nga rudan di ti kwarto, kasi katagluto iti pangrabian ita. Saan ko man anasken ngay bagak daytaken ka? Nang runa ka wan trabahom? Sika kumamatan ati mga ramid ka dagita? Nay, apaya si kamanon tagluluto, Reggie. Talaga asadot di asawa man niya. Nanang tangiwat yu. Isakit mo day di ababae. No mukla akas jay ti ugali na. Diyak ko man immanugot ang nagkasar kayo. No amok kumamat abunjing tanak yo, jak kuman na kaya sasawakin kwa na. Awang pa'y serbina nagdakkilan ti bagina, tawan mo trabaho na. Heh! Isumot lagayam at Tyra tinagan mo. Takas kalat tigre adumuklos. Nagalas ti ugalim. Mala Reggie, agao ka no nakalutukan, tamabisin akon. Ay naman nung Loreto, nakakaasimot ti pampamay anday di at Tyra iti anak ko. Ibaon-baon na mulatan nga uray si sasangoak. Idin to tadyak pulos pinagtrabaho ti anak ko iti unag ti balay. Di mon pakibiyangan di kasawa, Diyos ya ading ko.
Basol mo mutlaeng ta pinanuy-nuyam tumot ngamin ni Reggie. An-anderan mo tantay asawan Isursuro na laeng iti rumbang aramiden na. Saan apanangander day jay? May saka mo at kanunungan pa'y tiarami day ja babae. Kat pudno mo ti bagbagak. Tulungam kit din ni Tyra amang bagbaga ija anak mo Nagdakkelan akarne ngam saan ngagtrabaho. Kababain kadag tinakaikamangan na. Nagmayat mo ti biyag mo, Tyra. Nagmayat ti bubuyam dit. Idin to tajay anak ko. Kat aday jay likod ngaglablaba. Kat basol na Imbagak mo ta sigudan na nga ilabadag iti murang mi tapno sana maurnungan. Ngamdimot dumdungag. Ay agtalaw ka dito'y balay minukasta mo lang ti ugalim. Agsina kayon iti anak ko. Di ka kayat aparakan ko na. Parparigatam ti anak ko. Jak parparigatan ti anak yun nanang. Isursurok lang iti rumbang aramidan na. Tabi na ibayan nyo mo't ngamin. Di makkel nga na pulustam mo ng aramidan dito nagtibalay. Agtalaw kan. Sana siyak ti karkaritam. Ay kawa na. Day talagayam. Anyaman ti pagrikrikyaran yun ayanan Tyra. Pagtaltalawon na kun to hinam. Isa pasensya kan Reggie. Ngam pumanawakon. Ni saan Araramidak mo't amin na kayat mo Tyra. Di nakpanawan Agpili ka. Sumurot ka kanyak. Wanag batik ka iti unag tipal dato inam. Ha? Nanang, anyangay. Di ka sumurot kan kwa na. Agbati ka, Reggie. Di naktugnaran, tawan na pintas amasakbayam no sukiram tinam. Pangaasim ka din, Tyra. Sumurot kan kanyak ng agawin. Pasensya kan Reggie. Ngamjak ka ba ilan ti makibagay itinam. No kayat mo, lumasin tan iti pagnaadan. Ay sanan. Tayson to mo layuman mo amin itinam. Ikarik, jakon iyuman kaninanang ti amin a desisyon ko. Suruwe kon ti tumakdari ti bukod ko asaka. Panagnagkampay nga umuna day taa, Reggie. Ala, agawid kan. Urahin na kan di inam. Ala, apa yan nagbartag ka, anak ko? Ayan ti tulbak ti motor ka. Di ka ag motor, tanabartag ka. Iyagyaw ti tulbak ti motor. Ang wala ako ng duyutan. Bungag ti saraming nagititawa. Masa? Uun, anak ko. Mabit lang nga rod. Ag-helmet ka nga rod, anak ko. Hello, Manong Loreto. Apay ngirmawag ka? Ayan mo, Jose. Ay na, intaray da yung hospital ni Reggie. Nadisgrasya ang nagmotor. Anya, kat kumusta ka no ti kasasaad ng ay Manong? Ay sagana ka, tatagasin ka. Mapantay yung hospital ni Tamot Laang. Alang arod, Manong. Ay na, jay anak ko, aya. Nanang, Uncle, nagsakit ti Rupak. Apaya napindaan ti Rupak. Naitama iti kayo ti Rupam, iti na disgrasya ka. Kat iso tinapuruan, anak ko. Anya nga hindi tsurak, Nanang. Hidya ka mo, tadyak pa'y nakita, anak ko. Mala, agpaimbag ka kaanakan. Pero hapay mo't kami na nagmotor ka na bartag. Naimbag ata nalasatam rajay apan nakadisgrasyam. May kadwa abiyag mo na ito. Isa pag nakmam rajay ang napasamak. Nanang... Ala, di ka agsangit, anak ko. Agimbag ka pa'y. Nakalasmatan ti Rupak, Nanang. Apay nga yakas to'y. Ala, agimbag tumulaang dayta, anak ko. Gagangay na ta-fresh pa'y latisugat mo. Ado nga min tinadait apa sa tarupam. Adlan adin kayat jay asawak. Takastuyan ti Rupak. Da kayo ngamin. Pinapanaw yung amin ni Tyra. So nagbartikak. Basol yun, Nanang. Pakawanan na ka, anak ko. Di na ko mansideran. Ay, ayatek ni Tyra. Diyak kabala na mapukaw ko itibiyag ko ti babae ngayon ay ayat ko.
Naimbag nga oras mo, Tayra, balasang ko. Ni, da kayong magayam nanang. Sumra kayo Agyaman ak Tayra. Balasang ko. Mabalin ka di nga agsarita kayo iti anak ko. Urayan na kayo si balay. Sika tisapsapulan na balasang ko. Kanayon nga agsangit. Agawid ka kuman ni jay balay. Kat, kumustan nga dyan anak yun nanang? Kasjay madama ti panagpaimbag na balasang ko. Agpakpakaasi agpakita ka kumaiti anak ko. Barang mabang-aran tirik nana. Sige nga Rod. Mabait lang ang tagrubuatak, nanang. Unay kamot ngaminan, Reggie. Tila inararamid mo mat ngamin. Pakawanan na kumatayra. Ay ayag unay ti bagay. Ad-addan adinak kayat gapoy ti kastay alangak. Sana kasta ti karabaw ti panagayat ko kan ka. Tapno panawan ka iti kasta kasasaad mo, Reggie. Agyaman ak tayra. Pangasim, agsublikan di ti balay. Ti saludsod, maklunak nga taninanang mo nagsubliak di ti balayo. Urekas kasano, kayat kang asikaswan. Tulungak ni nanang ang mga sikasukan ka, tapakit-kat nga rodan. Silulukat latatoy balay para kan Tayra. Pakawanan na, gapo iti kinaingratak kan ka iti kalabas. Katagyaban ak, tasaan mo apanawan ti anak ko, balasang ko. Pakawanan dakmat ananang. Aklunag ang naglablabasak, gapo iti panang sungsungbat ko kada kayo. Awan dayjay kanya kun. Siyaktiin mo na. Amok ang napilitan kala na nga ramid iti kasyay. Agyaman ak manen Tayra balasang ko. Kat ikarik, diakon pakibyangan ti panagdenayo nga gasawa. Nanang, kurang pa'y matibos-busak a kwarta. Kasano nga tan? Ay kat agdiskitar ta, anak ko. Inak pa'y laumutang kin ni Antim Amaring. Naimbag da kwarta na nanang. Adda, naglako iti baboy na iti kalman. Damag ko adakkel tinaganan siya na tanatsambaan na tinangin na apresyo. Alaman nga rod nanang. Da kayon timapan. Tamabainak nga umasidag kini Auntie Maring. Ala, tamapanak no madamdama. Lepasak latay ar-aramida kejay kusina, anak ko. Apay nga minakundi abroad no awang magayang busbusan na kwarta. Nabitin nga rod tay kwarta naman ang Maring. Bayadan ng tumulaang no maka-abroad. Ay, awang kwartak nga ipautang ko. Gaputan na amuan nyo ang naglako akiti baboy. Umasidag kayo mat kanya kon. Awana ang di kwartak, imbang kukaon. Ada pangaramat kiti dayjay. Sana para pautang dayjay. Para iti pagbiagak dayjay kwarta. Kan di mat namin adaw na napikin ni Gracia. Apay sana nadidigra. Ay sawan latang mukaon. Jakpat siya na makabrod dayjay. Sigurado mat siguro dayjay yun, manang. Nawan latang mukon kunak manain. Basta awang kwarta ka may pautang ka. Isa pasinsyakan garay. Sige nga rod, manang. Agyaman naklaangan. Kamaudyanan na. Nagpauit matlaangan tay gayam ko iti abroad, nanang. Imutang kakan na. Nanang, iso ama ituloy kun nga ipag na ti papeles ko para abroad. Basit la panaganosan. Maka-fly takto, nanang. Ay, naimbag pa'y katay saan ta akab-kabagyan. Tasidadaan at tumulong. Ngamjay mismo akabsat ko. Naimut. Bayadan tamot. Saan tamot adawatan. Ala, baybay anyo, nanang. Ti amon siguro ni auntie sa anak ka maka-abroad. Iso ang mabuting ngagpautang. Taamangan no saan tayo ang makabayad kan kuana. Wan nga taa. Alang arod. Say-saya atom ti panag-apply mo, anak ko.
No kasta, agap-apply ka mat para abroad, insan Donita. Jak pa'y rinugyan, insan Gracia. Plan-plan wak pa'y laan. Rugyam kit din tapno malpasan. Awam mo nga rod kwarta, kinsan. Awam mo paggutangan. Kababain ti umutang-utang. No talagang interesado ka, insan, madiskitaran day ta. Talaga kayat ko, insan. Tanagrigat ti biyag ti pagilyan tayo. Makastrak ka ngagpaiso iti trabaho ang basit mo ti sweldo. Kaya't ko kumamot tag negosyo ng mamamot kwarta pagpuunan. Iso nga rod nga ag-abroad ta, tapno makaurnong ta iti pagpuunan ta iti negosyo ta. Tag negosyo ta man kit di, insan. Uwin ko mga rod, insan. Ang mala, makitan tulat ta kasinsin. No kasta, makabrodan dyan anak. Mau ka ba, guys? Wen manang maring. Flight nan inton maminsan nga aldaw. Jak sumurutan namang itulod kan ko na. Tamaulawak iti biyahe. Nagadayo mo nga min ijay airport. When no kada tayo ababakutan. Di tayo makaanduran iti atid ga biyahe. Nasakit pa'y katibagbagi. Ano kas long trip? Wen nga rod amanang. Kaya't nga tatagbalon iti daeng. Pabalunak man iti daeng jay ka anak ha. Naimbagla pa sa rabo na itagbalin nga amo na jabroad. Ay, jakla mo amanang. Mala, ikaktulatan, tado jay dinaing ko abangos ije balay. Ala, nagtaktak tayo pala ang Auntie Maring. Nakababain pa yun. Anya nagtaktak mga ibagbagam. Sigo din adinaing ko daytay dinaming sa nakalman. Basta ipabalon ko kan kaday tawan. Naimbagla pa sa lubong mo iti amaw. Para manamot ay iti daeng. Naimbag ano kayat nanti? Kaya't dano maramananda. Tanaimas ti pa nagdadaing ko. Kagkasanungay, agananad kay ti biyahe Gracia, kanakan. Pasensya, no day talaang ti may pabalon ko kawan. Nakaskas dao mat dayi akabagis yun nanang. Kila at saan nagbaliw ti aplaw ti angin. Payanak ko. Wun tayo din na amuan nang ag-flight akong. Kasla si Ming patmutan. Katila mait-itid na pa yung ipagpabalon kanya. Ay, jakman ambo iti dayjay nga anting. Mudi nga min dayjay nga anting. Saan amaaw-awatan ti ugali na nudaduma. Nagaduya inted na adaing nanang. Adapay prutas kanat natang. Kat, alaam amin dagijay. Saan nanang? Kanadagsen. Ibatik dagijay. Yung diyulatan ibagbaga tapno saan nga agungat. Ay kat, makamo ka nga roda anak ko. Nakaabrodan ni kasinsin mo Gracia, Donita. Wen nga rod tatang. Naimbagpay kat ni insan ko ta nagflightan. Kaya't ko kumamot tagaplay ng awam magkwarta. Ay kat no, interesado ka, agdiskitara kiti kwarta. Umutang ta. Anda nga tamang pautang kada tayo, tatang. Dalat ta siguro mo't Ang numapilpilitan ka lang, oray saan ang nanakaw. Interesado ak mo't kit di tatang. Pampanunuto lang amin ti magastos. Sursuren ta dagiti kakabagyan ta. Ta oray sa gabasit no maurnaw mayat. Alamang nga rod tatang. Tay karigatak man tagaplay. May saka mga guutang roday. Karitam to matagpabroad ka awang mga rod busbusan nyo akwarta. Baring mapagasatan ni Donita manang maring. Ibaga amtasanan nga gabroad. Gastos laang dayta. Inton mapeke akas kan ni Gracia. Kitaam, namidwa na peke ni Gracia. Nakatsambalangan iti may katlaw, isuan na panay. Saan mat siguro, manang? Ayaw ang kwarta. Dagijay kakasinsin tayo tasit gam, tanigusyan ti damin. Ado mo lang amang ti kwarta dangam siya.
Tano siya, ada nga minyor orno nga. Isa pasensya kan, Ruday. Nagpawit di kasinsin mo. Kat nakuna na pabuludan ka kano iti busbusang nga aga bro, Donita. Ha? Ay na, agyaman ako na auntie. Ay na, may tuloy ko langan ti mangilakad iti papeles ko. Ala, say-saya atong nga rod balasan ko. Tapno maka-abroad kamutan, kaanakan. Kamaudyanan na, umadanin ti flight mo anak ka. Saan ang napupuutan? Nairemedyo matlaang ti kwarta. Wen nga rod tatang, adun ti utang tayo. Di mo pala panunutan rayta, tapno saan ka amay stress. Basta no maka-abroad ak katag sweldo ak. Bayadan tayo to adagos dagiti utang tayo, tatang. Wen anak ka. Nay, kunak no asino dagiti pasaheros nga gururay diti waiting shed. Da kayo magayam, Ruday. Donita. Ang apa nakasukat kayo nga agama, papananyaw. Kanadamo dak kalabagahiyaw. Agabrodan to'y kaanakam manang. Iturod kon iti airport. Orayan mi tay inarkilami alugan tay so ti mangitulod ka na kamay. Ha? Ay, nukasta. Ag-flight kan, kaanakan. Wanante, apay ngaya di yung bagbagata nagdaing ako maiti balunam. Ha? Ay, uray saan ang tadaing, ante? Ako na yung baglabalo na medya abroad. Akaanakan. Pasalubong mo itagbalin nga amam. Ang manutswildom ijay ngay. Ay, jak pa amo, ante. Oh, imposible mat adida imbagati sweldo yo ijay. May mayat matlaang nakatrabaho akon sa akong tusong batan day tante. Tapno eksakto ti may bagak. Ay, sa bagay makit de. Agait, agan-anad ka nga rod ijay kaanakan. Ay na, kailiw da kanto laki de. Na narakupang ka man Donita. Ha? Ala, auntie. Ay na, di ka mangliplipat, wine. Di ka granag, tailaklak am kay ti kararag ko. Ay, agyaman ak nga rod auntie. Nala, urayan dakpit Inak mangala iti balunam am merinda am mijidalan. Nagluto ak iti suman iti rabi Tarayak baitan niya, urayan dak. Ni, nagdardarasan apim manaw, tatang. Narod sapay agtaray. May dugmam to lang asa. Bigla matasiming pa ni auntie. Nakasupsuplada iti umut-utang tayo kan kuana. Wan nga rod ala, bay amlatan na niya ti makitam kan kuana anak ka. Kahit kasanungay, kabagais. Agpaw-paw mo lang dyan anak mo iti kwarta. Ay iwan amanang, binulan na pahuitan na. Kay tagilibre ka nga rodan ore pang lunch lang iti sentro. Ay katun amanang, day talagayam, mapantanubigat. Itan kaanon to pa'y tabigat. Mapantaitan, tanay mabisinak. Ramanan tamamot ti katas ng dolyar. Mala mabiit laeng aron manang, tagdegos Ay saanan? Agdegos-degos kapaylaan. Agsukat kalatan, sa kagbangbang lumayatan. Ay nasa anak akomportable manang. Kabagi suruday. Mano ka dia bulan nun ni Donita ije abroad? 5 bulan dan amanang. Ay kat, nawadwad mga rod turnong nan kan urnong mo. Ay, imbay bayad ko iti utang dagiti impaw-paw it na kwarta. Apay, di kay pa'y nakabayad aya? Anda pa'y basit manang. Ininot ngamin ti pampamayan mi ngagbayad. Tapno adamot agbati kada kami
Nan, mangilibre ka mangarod matiti masida tanay awan pangrabyan ading ko. Ha? Kano kayat mo di umay kamangan e balay, ta agluto akiti pangrabyan ta, manang. Ay, kwa, restaurant ti kayat ko asawan. Kayat ti lutong bahay. Mangilibre ka, kastapay, ijay mo restauranten na. Alan mapantay dya sintro, tayo ijay tangag dinner, kabagays. Agarly dinner ta niya. Ilibre mo to'y manang mo, Kakaiso na nga dan di abroad nga anak mo. Share your blessings ko na nga around. Ay ka, mapantang arod manang. Awan problema iti dayta. Nabsog ka matlaang, manang. Ay, wala roday. Ay na, iso na laang ta. Problema nun yaman ti masidayin to nagsapan. Dumagas taman iti palengkay roday, tayin tagpalengkay. Nakalukat pa'y mo ti palengkay ti kasto nga oras. Kuyog naman ta gumata nga kiti dadakkel nga ikan kan karne mo na, kan nata nga sagpaw na. Ay, katuan sige, kuyugan ka, manang. No kasta, inlibre mo ni manang, manong. Wan, garet. Ta narigat mo't no jak pagustuhan. Anong to man na may bagbaganan no kwa? Pasaray agtex nga rod kanyak. Sang kadamag na no anya ti masida. No naimas ka no ti masida o may makipangan. Ngam no ibagak aprito a fish kan dinengdeng ti sidak. Kasla makaungat pay. An-anwag ka no ti ado a kwarta. No jak gumatang iti naimas a masida. At nangarod sa balay nga ugali di kamsat tagarin. Nagpakuyog pa'y kit di nagpalingki Kunak nagpakuyog laang. Ngamsak mo ti pinagbayan na kadagay ginatgatang na. Anyan. Binaybay aklatan Uray ta kamsat tamay. Ay, lumaminsan. Uray kabsat ta. Saan amaliklikan ti manglagip iti napalabas. Di pa'y pulos agpautang idi agap-aplay dagiti anak ta. Ngamita ta nakabrodan, kaslamat asinon nga agpalpalibre. Ako na matlan dakil tinaitulong na iti panagabrod dagiti anak ta. Yala, awatin talatan day kabsat ta ading kau. Saan ta kumaagurguraan? Saan matkit day, maibagaklaang manong. Hello, Nanang. Adda ipawit ko a package dita Pilipinas. Kastaya anak ko. Katun uraya kanak ko. Ninagana kong ti karga di package, Nanang. Itad yun to kadagiti kakasinsin kan kakaanak ha. Ni antim ngay amareng, sigurado nga umapal day jay. At damot para kan kuana, Nanang. Kan uray ni Uncle Rudy. Adda itad ko kan kuana. Ngam, syempre, at adulata ti para kada kayo. Agyaman at ngarod, anak ko. Sige nga rod, Nanang. Tadapi aramida, Kwan. Agan anad kayo akanayon dita. Bye! Nay, si kamo gaya manang mareng. Nagsapakan ngay malatew. Wen man ta umayak makikape. Kan di mo't itajay kunam nga isasangpo di package nga ipawit ni Gracia. Ha? Uwod manang. Malasumrag kayo nga raw. Hagyaman nak. Anyat maikape dito balay yung ay. Adda kamote kan mais di talamisaan manang. Anya mo dagita nga ikapkapin. Burger awan no pizza kas kada french fries ti ikapim. Anyat serbi ti kadat anak mo jabrod nga no di mo enjoyan. Awan usum ko kadagita amak-makan manang. Ay why na anya nga oras sa sumangpo di package ngay. Masapa ko mata na dapay papanak. Diyak matam mo manang, basta itakano nga aldaw. Ang mapankalat ta iti papanam taylasin kunto tay paraken ka. Ay isan, urayak langan tanay, naregat ti maunaan. Ang mga noalaan na di para kumakanyak. Kano adan di package, lukatan tayo adagusan, garet, tanay, dardara sa akwan. Ay,
Ay, daytoy. Kukwak dagitoy adilata. Dagitoy katenangina di department store. Naimas dagitoy. Ay, adapin na pintas sa radyo. Ay, alaag na ito yan. Ay, manang, nanaganan sa dagitay para ka na tayaw. Di mo alaan dagita ta, para ka ni garit dagita. Kanakanta mo di nagpawit. Awan sabsabalay. Agpidot ka kay dimot na iti kaya mo dita. Saanan ta naala kong tay kukwak. Tay kumalang na inagan ken ka ti alaem. Ta urayam ani garit ti mangted ka dagita no ikan na ka. Apay ay pakibibiyangan nak si Karuday. Agpidot ka lang ka diti kayat mong alaan dita. Mabalintag damag na. Anya day jay barok? Sa dino ka diti balay da Sir Rudy di reading ditoy. Ha? Apay jay kabsat kaw, anyat masapulyo kang kuana. Itulod mi ko matoy package na. Ha? Package? Ay kwa! Ay dito yan. Ibati yo dito yan ta. Sana makadanon tilugan iji balay da. Dito'y lang amin ti pangibat-bat da iti paw ita para kan kuana no daduma. Kan may sa imbilin na kanyak. Dito ti pangibat nyo iti package na. Kapsat yo ka din ni Sir Rudy na. Wan, syakti inaw na kabsa na. Sige ngar na. Tanay, adapay itulod may. Agdardaras kami ngamin. Mabit lang nga rod, tada ipapirma ka na kayo na. Ada kayo tinang receive iti package. Apay ngay, analukatan ti package. Kasta ka di dahi ta simbang part, manang. Wumait, nalukatan matasigod. Mas daawak nga raw. Tapi akas tatit sura na simbang part. Damagag kumaydya nang itulaw, ngam naladaw mo nakitak. Nakapanaw dan, idinadlaw kaw. Anya? Nalayawin mo ta package mo kabagay, stanay. Makatudtudo manan. Uray kompormento la maited mo kanya, kaw. No ikanak, thank you. Ngam no saan, ayos lata kabagay. Hello, anak ko. Naawat ko tay package. Ang yaman na Nasayak nga rod tatang. Aywan, pakidulin yung tuman gayam dyan pawit ko arilo, sing-sing kan kwintas. Regalo nga mintibus ko dagi jay. Ay, awan mo't nakita akas ta iti package, anak ko. Ha? Ala, adda tatang. Kitaan nyo na yung bag. Sapay nangina ti balor dagi jay. Ninginain namin dagi jay. Imbalkot ko itinalabasi tapan nyo. Naikarga iti box day jay tatang. Awan na talaga tinakitak a box. Kan nabalkot itinalabasi tapan niyo. Ala, apay ngay. Saan nga minasaktiin mo na anang lukat iti package? Ta nalukatanan ni dinapan ko inalay di balay da antim amareng. Anya? Nalukatan mo't nga minay, dinapan ko inalay di balay da antim anak ko. Di mat imbagakkan ka, asigo dan na nalukatan na simang pati package mo, Roday. Apay asyak ti pagdamagam ngay. Diyan nang itulod ati pagdamagam. Ang mga nulinukatan day jadalan. Manang. Apay atapa, masyak ti nang lukat iti day jay. Pagatapan nakakabsa mo, pabasulan na. Mala. Di ka nga rudan agungat manang. Nagdamagaklaang. Saan ka pagpabasulan? Nala, baybayan nyo na tatang. Saan kumaday tatipam ko tantisan niya pag kinaawatan ngagkabsat. Kasta oray ti pungtot na kanyak. Nagdamagaklaang matanak ka. Nala, baybayan yun. No pa'y nagsayang, tadakkel ti balor day jay no may lako. Kan pakalaglagi pak itinasingpot nga amok. Awan maramidan tayon napukaw mo dun. Pasensya ka na nakkaw. Awanak mo't nga may ninisimbang pat niya package. Nala, saanan aday tati pakariribukan niyo, tatang? Nay,